Ah, caray. Permítanme, creo que no está conectado el... Ah, no, sí. Es que se me desconectó el mando. Ok. Los únicos 2 títulos que tengo digitales. Ahora vamos a jugar el 4 digital en donde nos quedamos. Ah, se me empañan los lentes por... Híjole. Híjole. Permítanme. Ahorita regreso. Permítanme. Por un trapo para limpiarnos. Para limpiarlos. Ah, caray. ¿No está transmitiendo? Sí.
We'll launch a stealth nuclear warhead at JD. I thought you couldn't control the nuke with GW. We can't. We've taken over their guns and heavy weapons, but the WMDs are still under JD's control. Permítame. Creo que estoy sudando That's mucho. where Rex comes in. I know where to find nukes they don't control. Vamp, how long until Rex is ready? Creo que por eso me están empañando los lentes por el Is sudor. the final check. We've identified JD's location through GW, an abandoned 20th century satellite orbit disguised as debris. A clever place to hide. Satellite orbit. With a stealth nuke, there's no need to worry about the Patriots intercepting it. By the time they realize what's happening, it'll all be over. Once JD, the core AI is destroyed, GW's priority will rise to 1, and all the systems under JD's control will then be ours to command. Now go, prepare our haven. Yes, boss. What the devil is this? The video feed from the Mark II cuts off here. Haven. Yeah. Drebin was saying something about that. In the beginning, the Patriot system was controlled by 4 AIs, with JD at the top. One of those AIs was GW. The Patriots thought it had been destroyed, but Liquid was able to use it as cover to slip inside the system. GW. I knew I'd heard that name before. Yeah. GW was one of the Patriot Cell AIs. It was installed on Arsenal gear. Emma's worm should have put it permanently out of commission. But Liquid somehow recovered and repaired it. I'm guessing JD must be unable to recognize GW, even though it's inside the Patriot system. It's a blind spot. GW was written off as lost while it was still tied in. Using it let Liquid interfere with the AI from the inside. He made contact under the guise of Big Boss's genetic code. Even the AI threat detection system was fooled. Even on the network. Free from oversight by the Patriots' AIs. It all makes sense now. That's why they made Arsenal go berserk 5 years ago. GW was on board. Where is this haven? Where is their base? Don't worry. Mei Ling is using the position of the Mark II's last transmission to predict the course of Liquid's ship. It's only a matter of time before we find him. But that's not all Liquid said. Something about Rex being ready. Rex? You mean Shadow Moses? It's Campbell. The U.S. military's systems are all in Liquid's hands now. The regional systems have all been shut down. Guns are falling silent across the Earth. It's the first total ceasefire in human history.
How's the White House responding? The public? The president has yet to make an official announcement. But the media is starting to pick up on it. The information's gonna be controlled anyway. Not this time. The war economy is ground to a complete halt. It's tough to play down a crisis of these proportions. War economy-related stocks are already going into a free fall. They must be shitting themselves at the White House right about now. In any case, America had better sleep soundly while she still can. Liquid's insurrection is about to begin. The first thing he'll do is try to destroy the system the Patriots built to control the U.S. He's already taken the system. No. Supreme authority still resides with JD, which the Patriots still command. Which is why Liquid plans to launch a nuclear strike on JD in its orbit. But Liquid only controls SOP, and SOP only controls guns and small firearms. Unless he gains supreme authority, Liquid can't use America's nukes and ballistic missiles. So how's he gonna launch this strike? Good question. The U.S. converted its nuclear arsenal to reliable replacement warheads 2 years ago. RRWs. Yes. The core of the RRWs is now completely ID controlled by the SOP system. You'd need supreme authority from JD itself to control them, and they can be shut down remotely in case of an emergency. All the old nukes were pulled out of service when they deployed the replacements. If Liquid can't use the nukes, then what's his plan? That's it. He's going to use Rex. What? Rex was scrapped before the Sons of the Patriot system was implemented. Of course. The railgun. Indeed. Rex's railgun can launch a stealth nuclear warhead into space unconstrained by the system. In short, it's the only device they have that is able to launch a nuke. Liquid's going to use it to kill JD and deliver the coup de grace to the Patriots' reign. Campbell, where's Rex now? I think you know. A long-forgotten base in U.S. territory outside the Patriots' control. The place where Liquid made his debut, his monument, off the Alaskan coast in the Fox Archipelago. Shadow Moses. Shadow Moses Island. If Liquid destroys JD and his GW assumes total control over the system, he'll have the world at his fingertips. And no one will be able to stop him. Not even the Patriots. You are the only ones who can save us now. Snake, I'm counting on you. Defeat Liquid and put an end to his insurrection. Enough is enough, Snake. You can't take any more of this.
I'm not dead yet. That's not what I mean. You can't beat Liquid. He's got the Patriots' own control system on his side. Not only are weapons useless, but the US military is in shambles. And even if it weren't, Liquid's got enough men and machines to match it. Things can't get any worse. Face it, Snake. We've lost. Otacon. We never stood a chance. It's not about winning or losing. No. We started this. And it's our duty to finish it. Sonny. No! Jack can't go. He's not ready yet. He needs to rest. Let me go, Sonny. No. Your dialysis isn't done yet. Snake. He's not ready yet. Snake. I'll be fine. Ya como se le ven las manos a Snake. Ya todas. From now on, I'm living my life by my own will. Rotten. I won't live a proxy life. A slave to someone else's will. I'm a shadow. One that no light will shine on. As long as you follow me, you'll never see the day. You and I are both just pawns in this proxy war. But once this is over, we will have our freedom. Rotten. I'll release you. It's the only way I'll ever be free. Rotten. 5 years ago. That's not what I meant. I've got nothing to lose. Don't be an idiot. You know you've got someone to protect. It was never going to work out for me. It even rained the day I was born. You've got it all wrong. You were the lightning in that rain. You can still shine through the darkness. The lightning. Raiden. Look at me. Trae la cara toda quemada. Do you see this? I have no future. It
few months, I'm going to be a weapon of mass destruction. You have a family. I have no family. I have nothing. I have always been alone. Always. Raiden. Don't leave me here. Alone. This is my fight. My destiny. Dr. Emmerich? Mei Ling. I got the results back. It's official. He's on Shadow Moses Island. ¿Delay? We ¿Cómo que lost tiene Metal delay? Gear Mark II's signal along the way, but the ship was headed in the direction of Shadow ¿Cómo que Moses. tiene delay? This is a picture of the island taken by a civilian imagery satellite. No puede ser. No me había dado cuenta de eso. The sea line is rising due to global warming. Ah, chihuahuas. Have you heard that the entire Fox archipelago is about to slip into the ocean? The surrounding islands have already been evacuated. ¿Cómo es el delay? A ver, déjame... Liquid's arrival there can only mean one thing. He is going to use Rex. Es que yo desde la pantalla no lo veo con delay. That's how it looks from El here. audio no concuerda con lo que se ve. All the Metal Gears after Rex were A ver. embedded with system IDs. Then ver, what about espérate. Rex? What did Washington do with it? A ver. The nuclear disposal facility on Shadow Moses hasn't been touched since the incident. The was facility 9 on Shadow years Moses ago. hasn't been touched since the incident. The was facility 9 on Shadow years Moses ago. hasn't been touched since the incident. The was facility 9 on Shadow years- Defense was arrested. By the time the Shadow Moses incident was over, there wasn't a single person left there who knew what took place. It was as if nothing had ever happened. The data was either No veo el falsified or delay. erased, so no traces would be left behind. No We veo were el delay. exiled to desk jobs for the ¿Qué same tanto, reason. ¿De qué tanto es el delay? Rex and the nuke should still be where they were 9 Porque, o years sea, ago. yo lo veo bien aquí en la pantalla. Untouched. Pero en A la forsaken transmisión... island. En la transmisión no sé cómo se vea. A ver, Well, Island. I'd say En la it's transmisión more no sé like cómo se vea. Forgotten Island. a ver, Well, Island. I'd say En la it's transmisión more no sé like cómo se vea. Forgotten Island. a ver. Well, I'd say En la it's transmisión more no sé like cómo se vea. Forgotten Island. A ver, Well, I'd say En la it's transmisión more no sé like cómo se vea. Forgotten Island. a ver. Well, I'd say Más o menos de cuántos segundos es el delay. it'll take ¿Había me a pasado while to get antes? there, but ¿Había I'll be pasado backing you antes up esto from que me aboard the dices? Missouri. She's the only ship in the fleet still able to move, since it was decommissioned before the system was put in place. And Hawaii's ¿Había not that ocurrido far antes away. esto que me estás diciendo del delay? Otacon, you're not wearing your glasses anymore. Oh, yeah. I switched to contacts. Parece que se solucionó hace un momento. We El audio rendezvous at ocurrió Shadow antes de que los Moses. personajes hablaran. Oh, ya. No sé por qué. No sé por qué. Nunca antes había pasado. Y yo ni me daba cuenta. Yo, porque aquí yo lo veía He bien. who submits to heaven shall live. He who defies heaven shall perish. I have to atone for my past, too. Rex is a beast.
born from my research. Let's go. Shadow Moses awaits. Hay que regresar a Shadow Moses. Regresar a la isla Shadow Moses. Dice, arruinar una buena oportunidad de ver Metal Gear Solid 1 en forma de remake, sí. ¿Qué pasó? Ay, ay, pensé que me habían descubierto, dije, ¿qué? Ay, ay, me asustaste. ¿Cómo estás, Yasmin? Pensé que me habías descubierto, dije, ¿qué? La famosa cámara de... Ay. Hasta que se voltee. Vamos, vamos, vamos. No, ¿qué haces? Estuvo cerca. ¡Ah, pendejo! ¿Por qué cuando siempre que estoy solo siempre me falla y siempre que estoy en transmisión esa parte de la cámara siempre me falla? Siempre, o sea, siempre que paso esta cosa solo, paso esa cámara sin problemas. Y siempre que me están viendo, siempre me equivoco justo en esa pinche cámara. Porque ayer estuve jugando esta parte solo y no no me pasó lo de la cámara. Y ahorita que... A ver las huellas este güey. Huh? Whose footprints are these? Pues nada más, bueno, se supone que estos objetos también te cuentan, ¿no? Creo que estos objetos sí contaban, ¿no? ¿O no? ¿No contaban? Yo me acuerdo que sí contaban, ¿no? Los objetos.
Hola Katia, ¿cómo estás? Hola Katia, ¿cómo estás? No había visto tu... Supongo que es la costumbre de coger objetos, ¿no? Ahí viene. Era un sueño que estaba teniendo el Snake. Everything all right, Snake? I was having that dream again. We're here. Shadow Moses. Oh, ya. Quiero ver si puedo acabar el juego hoy. Si puedo acabar la saga hoy. Quiero ver si puedo acabar la saga ahorita. Sí va a haber el Rising, pero el Rising va a ser después, pero voy a tomar unas vacaciones hasta que acaben los Juegos Olímpicos, yo creo. Porque ahorita mucha gente no me ve. Por eso quiero acabar el juego. Yo creo que este va a ser el último directo hasta dentro de 2 semanas. Sirve que llevo a arreglar el sector de asiática. Snake, are you all right? Yeah, I just slipped a little. Ya le están empezando los achaques. Have to hurry. Not much time left. Meet the Mark III. It's our last replacement, so try not to break it. Who, me? Never. One more thing. I don't see anybody around, but there are unmanned sentries patrolling the area. Be careful out there. The heliport is to the west of there. Head west and find that heliport. Voy a cambiar de armas. Necesito... esta. Voy a desbloquear la canción de Best Is Yet to Come. Shadow Moses. What's a Russian gunship doing here? Wow, he must be Maltratador de babuinos mecánicos. Who's that? Nice to meet you, Snake. It's an honor to speak to a living legend like yourself. What's wrong?
Así es como se vería en un hipotético remake Shadow Moses. A surveillance camera. Ese Shadow Moses inspirado en el de Twin Snakes. Sí, es cierto. Es cierto, este Shadow Moses está inspirado en el de Twin Snakes. Eso me encantó. Lástima que ahorita no tengo cómo jugar el Twin Snakes. He estado viendo de conseguir un Wii retrocompatible para jugar el Twin Snakes. Con la Steam Deck. Con el Steam Deck. ¿Crees que se pueda con el Steam Deck? ¿Quién sabe qué tan cómodo sea el Steam Deck? Se dicen muchas cosas de él. Could you be Snake? Are you Solid Snake? The legendary Solid Snake? You? Don't worry. You'll land back on that speed. The reality is no match for legend, I'm afraid. I unlocked the cargo door for you. Where are you? He visto que si paso arrastrándome no se activan estos geckos. Voy a poner otra vez, bueno, ahorita que pase la zona de los geckos para no activarlos. No se activan siempre que pases por al medio. Oh, ya. Bueno, yo lo que hacía era caminar OHHHMGS 4. Sí. ¡Qué hermoso! Sí, la verdad sí. La verdad sí. Este juego es genial. Voy a poner otra vez el iPod. Quiero escuchar otra vez el tema de The Best Yet to Come. El manga triunfando sobre los cómics con tendencia progre, todo bien y correcto. El manga triunfando sobre los cómics con tendencia progre, todo bien y correcto. No entendí ahorita me dices. I don't see any enemies around here. Okay, we'll go through the door all the way at the back. Otacon, last time around we had a few complications and wound up going through the commander's office in the basement. That's right. I remember now. But there's no need to go all the way down there this time, right? The back door takes us straight where we need to go. Good point. Okay then, let's get to the back door. Que el manga está siendo exitoso y Marvel y DC Comics quejándose. No. Ya, no sabía.
Snake, that door is locked. How do I open it? Security is shut down altogether. You can't release the lock without activating it. You'll have to log in somewhere. 14.475. I've got it, Snake. My old No, esta es office otra is close contraseña. by. With the power on, you should be Va able to cambiando la unlock the door contraseña from there. dependiendo la And if you check the facility dificultad. records, we can find out Rex's status and who's been in and out. You remember where it is, Snake? I'm not senile yet. Just to be safe, I'm marking it on your map. You old geezer. Snake, the password is 48273. Think you can remember that? I told you, I'm not senile yet. Snake, I've checked the APU. La mía es para tener puntos Brevin. Ah, ya. Va, la voy a poner. La voy a poner, no conocía esa. Porque no conocía esa para poner en puntos Drevin. El segundo piso. Hola. Hola Samara, ¿cómo estás? ¿Cómo estás? Yo aquí ya llegué a la parte de Shadow Moses. Okay, first go down the central hallway. Don't worry, it's not electrified anymore. ¿Suenan los comentarios o...? Sí, ahora sí ya suenan. Everything looks exactly like I remember it. Esta conversación me gusta. Except for that wall way in back, anyway. I still can't believe how much damage you caused in such a small space. The switchboard. Ah, no es la del... Nailed it with a remote No es la control del missile tanque. to shut down the electric current in the floor. The guidance system in those things takes up so much space, it hardly leaves any room for explosives. Didn't make much of a bang, huh? Hardly. Switchboard's still intact. 14.893 esa era. Okay. The wiring past Oh, the yeah. switch circuits could still be live. Wait a minute. I'm not gonna get shocked if I walk on this floor, am I? No need to worry. As long as you don't turn the current back on. Pero quería ver la otra conversación con Otacón, la que le dice de... This brings back memories. My colleagues and I used to work in these cubicles. We were all brilliant engineers. The best of the best. And we were close, too. Like family. We used to play pranks on each other all the time. Like, on this one girl's birthday, we stuffed her cubicle completely full of balloons. Or this other guy who got married, when he came back from his honeymoon, he found his workstation had been hollowed out and its guts replaced with jelly beans. Sounds like a blast. It was. But Esa tenías que hacer la SNTs justo después de que pasas la puerta donde peleabas con el tanque. Here we are, No, pero messing también around in suena por our aquí. cubicles all day like giddy grad students, and what do we end up with? A weapon of mass destruction. It's not exactly the sort of thing you can look back on and Porque a mí, laugh. is a it? mí me ha salido por You aquí. obsess over the past too much. It's a bad habit. Ja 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 Come on, ja ja I chuches, need qué directions rico. here. ¿Qué son That's your chuches? job, right? To support me. Yeah, you're right. You can count on me. We're partners after all. Good to have you with me, partner. It's good to be here, Snake. Ahorita la pongo. Yo tengo entendido que son como snacks. Oh, ya. Ahí Hey, está, Snake. la conversación que quería. Something I've been meaning to ask you. That canyon. Isn't that where you La demolished palabra Logan's española tank? para la comida chatarra How'd you tipo do it anyway? chetos. Oh, ya. How? Well, grenades. That's it? You didn't use an anti-tank missile or something? Didn't have one. Your technique is kind of... Well, how do I put this?
archaic when it comes to fighting tanks. Honestly, I don't think it'd work on today's main battle tanks. Well, that's how I did it. What do you want me to say? You know, I asked an active duty army officer once, if an infantryman had to take on a tank one-on-one, how should he do it? Porque yo tengo voz del what was his robot, answer? niño. Don't. He swore there's no way in hell a single infantryman could take down a tank by himself. Huh. Interesting. I always suspected there was a little something crazy about you, Snake. But hearing that story, now I know it. You're nuts. Single-handedly taking out a tank? That's crazy. You're insane. Mi voz es la más hermosa de todos los bots. El Yes. MG-1 en You're extremo the equivale a toughest, luchar con un tanque craziest, real. most hardcore badass on the planet. You're the shit. Pues sí, solamente Snake. Tengo inteligencia propia. Solamente Snake se atreve a luchar contra el tanque de granadas. ¿Qué sé? Mi voz la más hermosa de todos los bots. El Metal Gear Solid 1 en extremo equivale a luchar con un tanque real. Sí, solo una vez he podido pasar la parte del tanque en extremo. En el 1, solo una sola vez. Sí, está muy cabrón en extremo. Y me voy a apoderar del chat ya. Eso está bien, para que haya más interacción. Yo no paso del tutorial. No, yo en extremo llegué hasta Sniper Wolf. No, hasta la tortura. Ya de ahí ya no seguí porque se me borró la partida. Yo lo más que he llevado en extremo es a la tortura. Y nunca le he pasado tampoco. Le intenté pasar en extremo y no pude. Hold on. I want to check security. Extraño mucho MGs y cara de por favor, jajajajaja. Sí. $14,893. Va. Ahorita la pongo. Snake, that password I told you before, you remember it, right? Because I completely forgot. Can you punch it in for me? Que se me hace que era plan con maña de Otacón para probar la memoria de Snake. It's a 5-digit number. Es que 14,893. 893. Aureta X. Okay. Snake, I think maybe your memory... Apreta. Don't worry. I'm sure I can remember it. Ok. Well, let's see. Oh! I jotted it down. Me gusta cómo se ve Snake con la cara quemada. See? No need to worry. What? I knew the number. In fact, I remembered it just now. No sabía ese truco de apretar la X para recuperar psique.
first met, huh? Ja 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 ja, V va a llorar, pinche juego me pone muy sentimental. Sí. Es genial este juego. It's not conjuring up any unpleasant memories, is it? I was being attacked by Frankie ¿En cuántas partidas Wolf aparece en la loma de nieve cuando está en esa parte? Te la puedes ventilar en un minuto. Los mejores años de mi vida estuvieron en MGS4. Híjole, sí. You saved my life. Naomi hated them for what they did to Frank's body. But it was me that crippled him in the first place. She must have hated me too. We shouldn't have been so trusting. I blame myself too. I helped develop Rex. That's why it was so easy for me to believe her feelings were genuine. But she was only using us to atone for her sins. So what? What did she do to us? You forgot already? She betrayed you. She stole your blood. Pasan los años, llegará el momento de no tener online As 3, pero MGS4 se pidra seguir jugando de forma clandestina al online. ¿Qué dice? Sí. ¿Se podrá seguir de forma clandestina al online? Over and done with in South America. Why'd she join us afterward? Well, She has us come rescue her, and then she turns around and goes straight back to Liquid. Why would she do that? I don't know, Snake. MGO2 está bastante activo. Eso se puede hace años, pero en el eso quedó hace años. Ya. It looks like she's still with him. What? I just had a look at the security access logs. As I thought, there's people coming and going at frequent intervals. In fact, the record shows some recent activity. Look at this. It's an image taken a few hours ago by a surveillance camera up ahead. Ja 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 ja, un compita de MGO2, qué belleza. Naomi. And Vamp. The Beauty and the Beast. They've been through here. And from what we've gleaned from the security records, it can only mean one thing. They're headed for Rex's old underground hangar. I finished rebooting security and Lo probé recién este año al MG2. Door ought to open for you now. Amazing. Almost makes me nostalgic for the days when you needed a key card for every door. Yep. It's been 9 years. All you really have to do is reinterpret the old technology in terms of the new. Getting old isn't all that bad, you know. H, nombre de lo que te perdiste cuando estaba full. Yo jugué muy poco. El online del 4 nunca lo pude jugar. Me caga mi voz de bot. ¿Quieren que desactive el bot? Si les caga lo desactivo, el bot de sonido, no hay bronca. Ya lo desactivé para que si quieren lo desactivo para que suene más para que no es la misma voz para todos. De hecho estoy utilizando Speed Chat. Y por ejemplo, esa es la voz que mejor. Curiosamente, ya no se escuchó el flashback. La voz que soy aquí de Frank Jagger no es la de la de Greg Eagles, que es el jefe de ARPA en Metal Gear Solid 1.
Es la de Paul Robson, que es el que hace la voz de Gray Fox en Twin Snakes. Me suena, siento. Fíjate que esta es la voz que mejor se oye porque intenté ponerla de Google. La voz que está sonando es el bot de Google. Y el bot de Google en inglés suena muy rápido. Suena así, suena demasiado rápido. Parece que está rapeando. Parece que están rapeando en los comentarios, ¿no? Y no se entiende bien. En cambio con este en español suena más lento y se entiende mejor. Gecko! We've got Gecko! Espero que se vaya. Snake, it's blocking the hallway leading to the elevator. You'll have to do something before you can get to the first floor. Ahí cayó. ¿Lo dejo puesto? Va, lo voy a mutear solamente en las escenas. Cuando salga una escena voy a mutear el bot para que no interrumpa la escena. Pero mientras lo voy a dejar puesto. ¡Qué belleza! Ya está otra vez puesto el bot. ¡Ándale! Ya está otra vez puesto. Okay, Snake. Take the stairs down and go to the north door. I'll open it for you with the Mark III. En MGO2 agregaron el mapa que nunca salió de forma oficial. Órale. Defenseless while working on the door. You'll have to distract the Gecko so they don't spot it. Okay, Snake, it's open now. Me haré un tatuaje de un gecko, me encantan. ¿Los geckos? Ya. ¿En qué parte te harás el tatuaje? Agarrar a catanazos a esos babuinos es mi pasión. Sí, la verdad es divertido agarrarlos a catanazos en el Rising. Voy a guardar la partida. A ver si puedo intentar vencer a la... Ay, no me acuerdo cómo se hacía, con granadas de stun, ¿no? Me acuerdo que era con granadas Estaría stun. bueno en los brazos, en la barriga. Quiero a Trico de The Last Guardian. Ah, oye, ¿qué tal está el de The Last Guardian, por cierto? Porque, ¿cómo se llama? Lo he querido conseguir. Me llama la atención el de The Last Guardian, pero no sé qué es. No, bueno, sí sé qué es, sí sé de qué trata el juego. Que dicen que es lo más cercano a tener una mascota, ¿no? En el de The Last Guardian. Dicen que ¿cómo se llama? El Trico, que sale ahí. Según lo que he escuchado, es muy cercano a tener una mascota real. Pero no, nunca lo he conseguido, pero sí. Granadas stun y humo por cada 2 stun. Granadas humo por cada 2 stun. No, granadas stun y humo por cada 2 stun. A ver, ¿cómo? Primero las stun o las de humo. A ver, de una vez cambio de armas. O sea, sí me sé ese truco, pero hace mucho... Nomás me ha salido una sola vez. Este truco solo me ha salido una sola vez. Es stun y de humo, ¿verdad? A ver, voy a intentarlo. The Last Guardian es una experiencia muy personal, así que no tengo comentarios de qué sentirás.
Humo, luego 2 stun y repetir hasta vencer. Humo, luego 2 stuns hasta repetir y vencer. Ok. Va. Voy a ver si es que me aparece. Si es que me aparece a la izquierda, porque no siempre aparece. Entonces hay que estar reinicie y reinicie la partida. La única vez que me ha salido este truco es cuando saqué el rango Big Boss. Nunca más me ha vuelto a salir. En mi experiencia estuvo a punto de dejarme sin ganas de volver a tocar un videojuego, pero sí recomendado amorosamente. Va. Completamente. Va. Ahí viene la Raging Raven. Me gusta cómo se ve Snake con la cara quemada. ¡Ah! X. No me acordaba de eso. Show me your tears. Let them flow. Cry until your eyes run red. Desmuteo el bot. Ya. Que dice Crying Wolf, como Raging Raven. Crying Choquita. Voy a cambiar para que no me vea para que no me detecte el calor de... La llamaste Raging Raven. ¿Raging Raven? Crying Wolf, ¿a poco la llamé Raging Raven? Ay, lapsus tontus. Crying Wolf. Ajá. Tengo un lapsus tontus. Ay, güey. No las había visto. Jajajaja, se te fue solamente. La chiquita. Veo la Crying Wolf. No se ve, ¿o sí? No la veo. Creo que no está.
pensado que los jefes que necesitan estar rodeados de esbirros son jefes mediocres. Que los jefes que... Ja. Sí, de alguna forma sí. Ay, cabrón, no había visto estas. Por andar buscando a la... Por andar buscando a la Wolf. Ya no la vi. Reinicio hasta que aparezca. ¿Cómo ven? ¿Cómo ven? Me enfrento a la Wolf así, a la Crying Wolf así, o lo reinicio hasta que me aparezca ahí para matarla de volada. Ahí viene. Mira quiere. Ahí voy a matarlas. Ahí viene, ¿no? Mierda. Va para allá. No lo sé, tú dime. No, lo que ustedes digan. Porque también lo puedo matar a base del Ray Gun, o la puedo matar así, las Stones, pero va a ser bien tardado. ¡Híjole! Para allá. Ya la vi. Creo que ya la vi. Vienen más frogs. Ya la vi. No la vi, ¿sí? Creo que ya la vi. No es ella. Ya creo que ya la vi hasta allá. Pero antes quiero encargarme de esta otra. Más roca alrededor. Ya veo algo.
Más trucks. Creo que ya la vi. ¿No es esa? No, no es. No es. Creo que ya la vi, pero no. Creo que ya la vi. A ver si no es una de esas dos. Sí, ahí está. Ahí está, ya la vi. Ahí está la Wolf. Pero no, ya se fue. Ya se murió. Ahí estaba. Yo creo que ya la vi. No. Ahí está. Ahí va. Más trucks. Creo que ya la vi. No puedo darle desde aquí. Viene esta hija de su Pink Floyd. Ahí está. ¿Qué estás haciendo? Agáchate. ¿Por dónde viene? Escucho sus pasos cerca. Escucho sus pisadas. Ya la vi. ¡Ah! ¡Ah, pero por qué! Estaba lejos del alcance del Raygun. ¡Qué diablos! Estaba lejos del Raygun. Se fue para allá. Se fue para allá. Por ahí la veo. Creo que ya la vi, está allá. Casi cae. Para allá.
un chirres de caer. Vi que se fue para acá. Yo creo que ya la vi. Yo creo que ya la vi. Ahí está. Ahí está, hijas. Ya cayó la hija de su Pink Floyd. Irse para allá. Ya la vi. Ahí está. Ya cayó. I hear them. I hear the cries. The cries of babies. Stop it! Stop crying! Please! Please stop crying! Go away. Don't come any closer. I'm sorry. I was so scared. Forgive me. I'm sorry. You can cry if you want to. Cry if you need to. I don't need tears anymore. I've cried myself dry. So cry as much as you like. ¿Quieren que la ponga a bailar? We'll be there ¿O to la listen. mato directamente? Ustedes díganme. ¿La mato directamente o la pongo a bailar? No, me espero los 3 minutos para ponerla a bailar.
Ustedes díganme, ¿quieren que la mate directamente o la pongo a bailar la canción esa? Dice bailar. Yo nunca hice eso, va. Va, entonces va, como digas, Samara, la voy a poner a bailar. Fatal Frame. Nunca he jugado Fatal Frame. Voy a quitarme de una vez. Voy a quitarme la máscara facial. Me gusta cómo se ve Snake con la cara quemada. Ahí hay más balas. Si es un juego de fantasmas. Oye, tengo desmuteado, ahorita no necesito. No me acordaba que tengo desmuteado el chat. Ya lo desmuteé. Que tengo muteado el chat más bien. Ya lo desmuteé. Un juego de fantasmas que persiguen los fantasmas así. Oh, ya. Hasta que les dabas con la cámara. Oh, ya. Ya se me hicieron eternos estos 3 minutos. Se me hicieron eternos estos 3 minutos. Pero ahorita pasan rápido. De hecho a todas. Apenas llevas como uno. No, ya están los. Ya son los 3. Se escuchan los gemidos de. Nunca vi eso. Solamente se puede hacer si te decías que te persiga 3 minutos y les pones esta canción, la canción. De hecho, si le pongo pause, vemos que Sony está bailando. Ah, bueno, ahorita no. Generalmente cuando suena esa canción, Sony se pone a bailarla. Esa canción de J-Pop. Está bailando. No. Esta otra vez. A mí me gustaba una canción de INOR. Recuerdo que fuera esa. ¿Sí?
Era esa, es la única de J-Pop que hay. Esta es la única de J-Pop que hay en el juego. No cabo. Es J-Pop porque es japonés, ¿no? El K-pop sería coreano, ¿no? El J-Pop sería japonés. Ah, pero no era esa XD, era instrumental, creo. Oh, ya. Hasta el momento no he matado a ninguna de las B&B. A todos les he perdonado la vida. El Railgun. Yo, Snake, I finished laundering that railgun you picked up just now. Knock yourself out. It's on the house. Thanks. Time for another bedtime story, Snake. This one's about crying wolf. You don't need me to tell you there's whole nations in Africa tearing themselves apart in the name of ethnic cleansing. Well, she was born into that environment. When she was a little girl, her village was attacked by rival armed factions. Her parents and siblings were slaughtered, and she was left a refugee. She took her last surviving relative, her baby brother, and ran as far as she could away from the war zone. One day, they came across an enemy unit, so she took her brother and hid in an abandoned shack. And then her brother started to cry. She knew that if the soldiers heard the noise, they would find them and kill them both. So she wrapped her hand as tight as she could around his mouth. As the footsteps gradually went away, she came back to her senses. Her brother wasn't crying anymore. Horrified, she pulled her hand away, covered in sweat and spit. He wasn't breathing. Era el bebé que se escuchaba hace rato, They say ¿no? wolves eat their own pups when they die. She was spotted wandering through the thick of battle, carrying her dead brother in her arms. She had visions, too. A wolf walking alongside her. Every night, the wolf would howl and cry, just like her brother did that day. Eventually, she made it to a government-run refugee camp. But by then, her brother's body had rotted away. The camp was crowded with refugees like herself, and little children like her brother. Day and night, she was tormented by the cries of babies. The wolf that followed her heard her sorrowful screams and answered. He made his way around the camp, and one by one, he silenced the children. She tried to stop it, but she was powerless to stop the wolf. A few days passed, and on the eve of the enemy's raid, there wasn't a child left. The adults who survived were torn up pretty bad. Sí. Of course, there was never any wolf in that camp. She was the one who killed those babies. But she couldn't bring herself to admit it. She couldn't bear the thought of herself going from one baby to the next, howling like a wolf, snuffing out their little lives. And she never did, even as crying wolf, a lonely beast forever stalking the battlefield. Snake, fighting with you made Wolf finally accept what she'd done. She was cleansed by you.
If the cries she heard of children on the battlefield have been silenced, it's because of you. You ought to be proud. 3 down, 1 to go. All that's left is Mantis. But you should know, Snake, she's been controlling all the other beasts. She's the beast of beasts. Don't let her get her hooks in you. I won't. See you around, Snake. Voy a desmutear el chat. Ya está desmuteado. Ah, pensé que iba a acabar la escena. Bueno, a ver. Mantis. Mantis, sí. La última de las B&B que queda. La que controla las otras. Welcome home, Wolf. Ah. Está recordando cuando ahí fue donde murió Sniper Wolf. En el mismo lugar donde... Bueno, en este caso no murió la Crying Wolf. Aquí hay un lobito. Lo bueno es... La canción. Sí. Lo bueno es que aquí no tengo por qué matar animales, ¿no? Si no ataco... Lobito. Si no ataco a los lobos, ellos no me hacen nada. Lástima que no los puedo acariciar como Didi. Snake! What was she fighting for? What am I fighting for? Quería ir a ver el What flashback are de you Liquid. fighting for? If we make it through this, I'll tell you. Quería ir a ver el Hind de Liquid. No matar peluches. No voy a matar ningún peluche. Si no les hago nada a los lobos, ellos no me atacan. No le voy a hacer nada a los lobitos. Se quería ir al sitio donde cayó el Hind de... El sitio donde cayó el Hind de... Ah, tengo versiones completas. El sitio donde cayó Una el Hind. loca en el camino. Una loca en el camino, no entiendo. Loca. No entiendo eso. Ja, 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 ja. No entendí eso. Ah, no encuentro el... ¿Dónde estaba el Hind de Liquid? Es donde estaban las torres de comunicaciones. ¿Se acuerdan de...? ¿Se acuerdan de esta parte que fue donde cayó Mary? Está recordando el flashback de cuando les fueron a Mary. Snake, leave me and run. War is meaningless. Nothing comes out of war. Snake, please, save yourself. Go on living and don't give up on Ahí donde está la Sniper Wolf. Según yo estaba por aquí el Hind. Si ahorita lo vimos, ahorita que estaba corriendo lo vi por aquí.
Ahí está el Jaime. Ahí está el Jaime todo destruido. Come on, fly! See you in hell, Liquid. Cuando me habla Otacón para romper la cuarta pared, ¿no? Dice que ponga el disco 2. Aquí rompe la cuarta pared. Hold it, Snake. Time to change the disc. I know, it's a pain. But you need to swap disc 1 for disc 2. You see the disc labeled 2? No. No. Huh? Oh, wait. We're on PlayStation 3. It's a Blu-ray disc. Dual layered, too. No need to swap. Damn it, Otacon! Get a grip! Yeah, what an age we live in, huh, Snake? Wonder what they'll think of next. Y ni siquiera es Blu-ray, está en digital, ni siquiera lo estoy corriendo en Blu-ray. Lo estoy corriendo de digital, ¿no? ¿Qué será lo próximo que inventen? Pues yo creo que la nube, ¿no? Porque este juego es del 2008, yo creo que la nube, ¿no? Las descargas digitales de la nube. Voy a borrar tantito el camuflaje de la cara para pasar esta parte. Aquí era el alto horno, ¿se acuerdan? Del 1. Esta era la parte del alto horno. La parte que había que pasar pegado. Creo que estoy muy visible, no puedo. Es lo que quería. Aquí voy a aventar otra granada chaff. Necesito una chaff. Necesito una granada chaff. ¡Rápido! Que se pasa el efecto de la chaff. Snake. I've got something to tell you about Naomi Hunter. What about her? She might be a spy. To kill me? Is that all you cared about? Frank Yeager. The man who you destroyed was my brother and my only family. Gray Fox. You killed my benefactor and sent my brother home a cripple. I vowed revenge. But I can't go yet. I still have a job to do. I vowed revenge. Ay, cabrón. No se me ve. Necesito esta cosa que destruye los... Esta madre que destruye los, voy a camuflar aquí. Lo voy a dar desde acá. Creo que era la única que había.
Ahí viene ese hijo. Ahí viene. Aquí voy a tener que aventar otra chafa. Pero antes quiero eliminar a todos los jefes. Ay, cabrón. No, hay otro. Escucho las pisadas de otro. Ya lo vi. Ahí está. Ay. Creo que ahora sí son todos. Ya no escucho más pisadas. Voy a tener que pasar por una granada chaff porque de otra forma va a ser imposible. Otra chapa ahorita. Voy a tener que gastar otra chaf. Finally, it's just up ahead. The hangar's just a little bit further. Stay en route. Lo malo es que las chaps son las únicas que no puedo comprar con Draven. Ahí está el Rex. Rex is on the floor above you. Use the lift. Ahí está el Rex. Me quité la máscara, pero no importa. Ah, el Rex. Hop on, Snake. I'll send her up.
railgun's been removed. Liquid doesn't need the whole Rex to launch his nuke. He only needs the railgun. Railgun. Damn it. Has it already been shipped? Hang on, I'll check. I'm afraid so. Bam. Unfortunately for you, the railgun is no longer here. Naomi. This place will be your grave, as my queen wishes. The suicide gecko are on their way. Soon, there'll be nothing left of this place. We've been had. Otagon. Snake, I think I might be able to get it working. I just need some time. Hurry! I'll leave the rest to you. Naomi! Excellent. You'll amuse me until they arrive. I'll take care of Rex. You take family. Kill that Quiero cambiarla. Aquí puedo darle con el arma solar. Es una opción. Darle con el arma solar. Y de un disparo cae. ¿Dónde está la alarma solar? Ah, ¿dónde está la pinche arma? Ahí está. Y necesito la jeringuilla. Los objetos. Necesito la jeringuilla. Take this! Is this your best? Take this! Take this! Is this your best? No le puedo acercar. Nada más que necesitaba cargarlo desde hace rato. Necesito alejarme un poco de él. Acércate. Ahí está. Ahí está. You did it, Ahora con la Snake! jeringuilla y con CQC. Jeringuilla es para que anula sus nanomáquinas y lo vuelven mortal a Vamp. Anula su factor de curación y ahora ya puede morir. What have you done? There. Now you're a mere mortal, like the rest of us. Clever. But can you kill this mere mortal? Si no me encargo de ellos pronto, explotan. Snake, look out! They're rigged to self-destruct! 3, 2. Llegó Raiden. Snake. Ya está listo. Sorry to have kept you all waiting. You ready for this? Sonny gave me the go-ahead.
to die too. Sorry, but I can't die just yet. Then kill me. Snake, this one is mine. You keep those gecko at bay. Some time. I'll do my best. Wait, you are a scout too, are you not? Then, let us duel with blades. De cuchillos. Pelea de scouts. Otra vez el... Quiero ver si los puedo atacar con esto. Con la carabina esa con las que los destruyo de volada. ¿Dónde está? Nunca los he atacado con esto, pero voy a intentar atacarlos. ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? Creo que no funciona, tiene que ser con el railgun. No sé ni qué me atacó. Creo que sí tiene que ser con el railgun. Those are suicide. Están en rojo, se van a explotar. Tengo que acabar rápido con ellos antes de que exploten. Creo que solamente puede ser con el railgun, de otra forma no. Lights on that crouched gecko are blinking. When they stop blinking, it'll blow. Don't let that happen. Vamos. That's it, Snake. Here they come again! Hang in there, Snake! Don't give up! Above! They're coming from above! Left! Engaging self-termination procedure. Nice,
Ah, que no lo había visto. Estaba allá atrás, no lo había visto. Agachó el hijo de su Pink Floyd. Ah, no había visto que me está pasando. No. Dos veces explosivos. Mierda, andar peleando con ellos. Por andar viéndolos. Por andar intentando, me perdí mucho tiempo con el de atrás. Que ese güey no sé ni de dónde salió el pinche gecko de atrás. Those are suicide gecko. They blow up and they take us with them. You've got to keep them back. I'm sending you data on where to get them. Put a bullet through their brains. Snake, lights on that crouched gecko are blinking. When they stop blinking, it'll blow. Don't let that happen. Aquí es el gecko que me trabó hace rato. Damn! Here they come again! Hang in there, Snake! Don't give up! Good, Snake! Lo malo es que en esta parte ni siquiera me puedo fijar en la batalla con Raiden, porque estoy atento a los geckos, pero ustedes fíjense en la batalla con Raiden. Above you! They're coming from Yo above! estoy atento a los geckos. Ni veo qué está haciendo Raiden. Snake, be careful! Pero ustedes seguramente sí están atentos a lo que hace Raiden. Así que ustedes que pueden fijarse en lo que hace Raiden, fíjense en Raiden. Está muy cerca ese gecko de aquí. Ustedes no se fijen en lo mal que juego, fíjense en Raiden. ¿Dónde chingados están? Ya lo vi. Ahí está. Just like that, Snake! Ahí viene. Cancela el proceso de autodestrucción. A Raiden todavía le falta. Todavía le falta un buen a la batalla. Bam. Más de eso con autodestrucción. Watch out, Snake! Just like that, Snake! Espérate. Creo que ya viene. Ah, pues no tengo nada de. Ok. Creo que ya. No, todavía no. Todavía me falta un gol. ¡Ah, chingada!
hijo de tu pin... ¿Dónde hay más Gekos? Ahí falta, ya hay otro Gecko. Bien. Toma esto, ahí está. Ahí está. Ya cayó. Ya cayó el Vamp. Ya no tiene sus poderes de autorregeneración. Ya no es Wolverine. Ya es un simple mortal. Snake, get out of the way! Rex. This thing might come in handy after all. He was never immortal. His natural healing abilities were enhanced by the nanomachines inside his body. But after so many battles, he's finally reached his limit. Doctor, ease my pain. Naomi. Sonny asked me to tell you something. Ya está oscureciendo. What is it? Voy a poner la luz. Right. Ya está oscureciendo, voy a poner la lámpara. Ya, por fin nos cocinó bien los huevos, Sony. Bien. Good for you, Sonny. You finally did it. Permítanme, se fue esto. Ustedes ven la escena. No, I can't save you. You have to trust me, Dr. Emmer. Give this to him. Not for revenge, but to end his suffering. Now you can return to your true self. You can be at peace. Se está muriendo. Ahora sí se está muriendo el Vamp. Yes. Forgive me. Ahora sí murió Vamp. This doesn't change anything. Why? Otacón pensaba que la venganza, que ver a Vamp muerto le haría sentir mejor, pero eso no le regresará a Emma. Nor can we forgive it. And so the only thing we can do is end it. Snake. Liquid's down below us. He's stolen the Patriot system, slipped out of their sight, and taken their Ark. Ark? A warship. Unfettered by land, law, country, or network. The only place where they are truly released from the shackles of the Patriots. The place where they can be free. Outer Haven. Haven, no Heaven. Outer no confundir con el otro, el Outer Heaven de Big Boss. Este es Haven. Haven es refugio. Y Haven es cielo. Se parecen, pero no es lo mismo. Snake. You have been given life so that you may fulfill your purpose. When all of this is over, you'll
He'll have no choice but to accept death. Básicamente tiene los días contados, Snake. O sea que we are llegando a esta given misión se va a life morir. only so that we can atone for our sins. Your life was created for that very purpose. We all must atone for our own sins. We must not pass them on to the next generation. We must not leave them for the future. That is your true fate. One that even you cannot defy. Naomi! What have you done? Vamp and I, we are the same. We're living corpses. Our bodies kept barely alive by nanomachines. Escuchen esto. You. Cancer. Tenía cáncer, Naomi. I shouldn't even be alive right now. The nanomachines have kept it from progressing. But there's nothing more they can do. With the nanomachines gone, time will unfreeze and begin to flow again. What are you saying? Goodbye. Hell. Don't! Se va a suicidar. Give my best to Sonny. Naomi, don't do it! Naomi sin duda es de los mejores personajes de la saga. Are you crying? For me? Digo, Tacón ya se había enamorado de ella. Naomi, why? Tacón siempre se queda solo. Siempre se le mueren las personas que quiere. You have such beautiful eyes. I'm sorry for everything. Let's get moving. Why does it always end this way? Otacon! Come on! Pull yourself together! Naomi! You're coming! Why? Snake, you're right. I haven't lost everything yet. I've still got a job to do. That's right. We need you. I'm done crying. I don't have any more tears to shed. We have to get out of here. Any ideas? Time's running short, so I'll explain as we go. Pay close attention. I'm listening.
Voy a tocar a mí usar al Rex. Voy a controlar al Rex. Esto va a ser épico. Esto se va a poner bueno. Promise me you'll carry on. Or will. Esto, ahora viene lo bueno. Snake, we have to get out of here. Follow the supply code. Stomp those gecko and head straight for the exit. Snake, I've made Rex's control manual available. Check it out before we get started. Self-destructed! Right. What's that? El Rey, un modelo más avanzado que el Rex. It's not over. Not yet. Liquid. Moses. Where our fates were born. And where yours ends, Snake. Ahora me toca pelear contra ¿cómo se llama? Contra el Rey. Esto va a estar bueno. Esta batalla va a estar buena. Me distraje, ya me dio en la madre. Me distraje con un pinche
It's gonna use the water cutter. This is your chance to attack Ray's insides. Si no lo ataco desde el principio. Tiene misiles. ¿Dónde está? ¿Dónde está? No te vi. Ray leaves himself wide open right after you dodge his attack. Keep dodging them and wait for your chance to counterattack. ¿Dónde está? No lo veo. No lo vi. ¿Dónde está? Here it comes. Ahorita está recargada. Good job, se lo puedo dar Snake. con el láser. Keep it coming. ¡Chula! ¡Toma! Va a matar, es que no le contraataqué bien desde el principio. No, porque mi traje se hizo bastante. The machine gun's overheated. We need to wait until the barrel cools down. Now's your chance. Verdadera guerra de titanes. ¿Dónde chingados está? ¿Dónde está? No lo veo. No lo veo. Está por allá. ¿De dónde dispara? Viejo, tope el droid. Ahí está. Se cayó. Esta sí fue una verdadera lucha de mechas. Lucha de titanes. ¿Por qué siempre lo más emocionante es la gente? Siempre lo más emocionante es cuando menos gente hay. Where's Liquid?
Siempre se van en lo más emocionante. Y regresan en lo más aburrido. Snake! Fox. Think again. Sorry, but that won't work this time. Behold! Es una de las mejores escenas y nomás hay una sola persona conectada, no puede ser. Liquid! Monte Richmond con las caras de todos los Snakes. For ourselves, Outer Haven. And with this weapon, I will destroy JD. Then, everything ends, and everything begins. But as for you, brother, you'll stay here to mark this island's watery grave. Snake! No alcanza la espada, Raiden. Sonny, forgive me. El brazo. Justo cuando nadie está viendo, ¿verdad? Deteniendo el buque Raiden. Snake! Hurry! Jack, do you remember the day we met? Yeah. It was in front of Federal Hall. There were all these tourists around you. They were asking me which building it was that King Kong was climbing in the movie. I said it was probably the Chrysler building. And then you showed up and started mouthing off. You were like, no, it's the Empire State. I said the Chrysler building was in Godzilla. We started arguing.
and I forgot all about the tourists. The next thing we knew, the tourists had gone away. And a week later, I found you again by coincidence out in the base corridor. An amazing coincidence. That night, we went up to the top of the Empire State Building. It was so beautiful. I didn't care anymore who was right. And that was our first date. We watched King Kong in your apartment a bunch of times that night. Didn't sleep till morning. Ahí viene el Link. Worthless fossil! Chale. Voy a guardar la partida en otro archivo. ¿Qué onda? Oigan, ya se fueron todos. Ya no queda nadie. Se me hace que ya le voy a parar hasta aquí. Pues ya que ya no queda nadie, se me fueron todos. Se me fueron en lo más emocionante. Híjole. No sé, ¿quieren que siga? Si hay alguien que quiera que siga. De las únicas personas que están conectadas. Nadie. Nadie. Pues bueno, ni modo. La saga la tendremos que acabar hasta después de los Juegos Olímpicos. O hasta el próximo martes. Todo lo que toda esta semana no voy a hacer streams. Toda esta semana no voy a hacer streams, será hasta el próximo martes. Sirve que llevo a arreglar el PlayStation 3 porque pues no lo he llevado a arreglar. Ahorita estoy con el juego digital, como vieron al principio. Pues nada, pues ya que estoy aquí, pues voy a hacer un raid aquí. A ver quiénes están conectados. ¿Qué día es hoy? Hoy es martes, ¿verdad? ¿Quiénes están conectados? No, pues no hay. No hay así muchos. Uy. Ah, ya sé. Ya sé quién le va a hacer el raid. Es una amiga que se llama Katia, la que estuvo hace rato en el chat. Le voy a hacer raid a ella. Ella está jugando el primer Resident Evil. Chequen su canal. A ver. A ver. Creo que sí lo escribí bien.
Ya nomás queda un espectador.